sini rohama dihamu dohot damenasian debata ama dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohatai. Amin. Anggiat gabelam maripola pangatusion natakas taringot tungulu-ngulu dohot padonganion ni debata dihita didainang nabukaholongi hami di bagasan partikianon nagonok marumur 80 tahun nang suang songoni nang dihamu saluhutna pinoparna na hinaholonganna na hinokopna jala na pinagodang-godangna sude mahita majakon hatani debata natarenet sian pesalmen sia pulusada ayat 10 songonon madidok isi sai pamahapok kudo ibana sarimatua jala patarida honokku tu ibana haduaoku ima yanggo sahatna didia do situhuni haduaon ni sahala na dua-dua didia do haduaon ni debata naboi tajakon tahangoluhon tapakilalahon tahatiddakon di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulutta khobar turumang ni pardalanan ni ngului rap dohos sudia kana masa di bagasanna songon halak na porsea kita dopak ibana argasi tutudui jaladang murah mangalohotoni di tonga-tonga ni hadirion ni kana porsiai bagas gok halongangan di hoinang hugoari majolo goarme sondang sinul hupaubuk tu pardalanan ni ngolum jalalaus hupaubuk tu sudeak kana masa nani adopanmu hupaubuk tu kondisi naung ni hamonak kommu di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulum jalalaus di paupuk tu hadirionmu naung marhaduaon di bagasan partikianon jala didok maho oppu paraduan boru nakpe adong dope na pinarukil honmu molo adong dua halak nai naso sipan naso marhasohota dope dialusi jala dipature tuhat tamai sondang sinul ya do disukut tokoi nang boasa gabei guarmu sodang cahaya sinar sinur torop boasa gabeboi torop boasa gabeboi sinur sodang dia do nama gonggom nama dongani nama liuri nama nogu-nogu dohot nama perbisuhihok terkadang apalah arti sebuah nama alai tahaposi do molo dibain na dua-duai goarta naujui ditanyak kon doi jala takas doi di pasahat ibana tu debata laus udut musetusi dada kuboto isi do nama bain guarni pahopumon oppu paraduan
aha si aduon, aha si perjuak konoton, aha si leleo tujolo, jala aha si parukil honoton. Bila larohakku dada nabi naipain uben nagabe masabuti akagoari di paupuk dohot akana masa di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulum molodak salau nak kining 32 tahun maho marhasohotan 37 tahun alai mengadupi hababaluommu 22 tahun jala dilehot debata tu hopo paran 40 sada jala raksanga do pensiun amat tanahinan siap kasih tuaonna modik jala de pasahat debata tuho danak sia tabbani holong ni roham gabe 10 hai huboto nak kining turi-turiani sian akka pinoparmu iso alai do honok kudo tubum doi na 10 jala dohot doi noaeng nak peso hadir di son manangnya koko di hatua omon asalam tua uli dengan digonggom di paso-paso debataho dopak jolo sudesian rumang di perdalanan di ngulumi inang di paupuk tu goarmi dohot tu pajowomon di hatua omon laos di paupuk tu turpuk jamita di bagasan partikianon namadok sai pamahapok kudoho sahat rodi tunasaur matua jala patarida honokku hatuauki tuho amang dohot tamu inang tarlumobi di ho inang ngamahap po di sitaono dang siragu honot to bedisi ngamahap po di parukilon pagodang-godakon pasari-sari manogu-nogu pinoparmon ngamahap beho di ilu-ilu nasabur mekkel di sihapataran tangis di sihabunia aida ngadong be nahu masjid sian sahalak ina na babalu jala sialani ido uben nagamar berdikat debata didok hatana tuak kaina na babalu godang do paso-paso tuak kaina na babalu molo marhahotan ibana tu debata alaya hamanalaw si dohonon di turpekitu hoinang nakpe songoni rumang ni pardalanan ni ngulumi mahap di sitaonon mahap di ilu-ilu mahap di parukilon mahap di habot ni roha alay dapok mudo hatuaon nasian debata aladang diragu hokope hatuaon hagogoon hasangapon dohot kemampuan di debata na luar biasa marangamoti pardalanan ni ngulum pasti doinang longakko jaladang terpikiri hoi siad dia doi marharoroan bohado parsaut di ditikisa di hari mai masa jala bohama parmasani dang tarjalo roham jaladang tarjalo pikiran moi di bagasan partikianon di hoi nang dong di jalo hoi di bagasan pardalanan ningolum saharodi tu nama rumur 20 tahun ko di bagasan partikianon di berekosi pan sude akapoparon mon ido hatuaon naung jinalom sian debata jalalaos di bagasan ni ido proses keberlangsungan ni padonganion di debata di ho iban naidok di bagasan tupukon mahap ikom mahap ibana kubaen sari matua tetap berlangsung pendampingan bimbingan penyertaan Tuhan yang sangat luar biasa kepada dirinya tetap berlangsung penemuan-penemuan yang sangat ajaib, misteri, yang terkadang di luar daripada kemampuan kita melihat kenyataan yang ada di hadapan kita. Dan kita harus menyatakan bukan karena kemampuan, bukan karena kekuatan, bukan karena segala sesuatu yang ada pada diri kita membuat semua itu boleh terwujud nyata di tengah-tengah kehidupan kita.
Halani inang jakkon mahatan itu hatai nama dok sai pamahapok kudo ibana sari matua dalani matorus pardalanan ningulumi sahat rodi na pinasahat ni debata tuho umur bahkan lobi songon na hinirimnya kapaparan mon 100 tahun jala patarida honokku tu ibana haduaokku. Keajaiban, kebesaran, keluar biasaan Tuhan yang tidak semua orang menemukan, tetapi hanya orang yang percaya, yang menggantungkan dirinya mutlak hanya kepada Tuhan. Dialah yang menemukan itu dalam hidupnya. Edang mungkin boy halak maka tidakon hatubaon hagogo ni debata anggo soroking anggo sotakas hibul parsauranna tu debata nani haporsiaanna di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulun. Di hamu amang dohot tamuinang tiki argasi tutup. Jadi namar dalat dohita di tonga-tonga ni pardalanatta di portibion sia-siada titik tu titik nata tujuh. Jala iman ani dokna partikian manang kronos. Jala sian hataido berasal kronologi. Jala titik nata tuju di tonga-tonga di perdalanan ningului dak taboto adigan sahat kita tusi iman ni dokna tikki kekekalan manang didok mai ayon dari segi bahasa Yunanina. Dihina arga di tikki dang boy salpu putih. Alai bohado kita mengisi tiki asagabe tiki na bermanfaat. Satabi inong maripola dong ulum. Alai adong don amadok nguluon songonon. Masa lalu adalah menjadi kenangan. Masa kini adalah menjadi sebuah kenyataan. Tetapi masa depan adalah sebuah pengharapan di tonga-tonga ni pardalanan ni nguluta. Ipola di ngulu dada di bereng marhite gajang ni umur alai ipola di ngulu di bereng sian sadia balga do ngulu taon mapakorhon tungulu ni jol mana asing na asing namar lapata doi di luar ni dirita sadia balga doi nang pakorhon ni ngulum tuak kapoparan mo sadia balga do pabahenan mi mabain nasida menyadari isi nasida mulai do kokonak kining dada pola maol kuatu rakayana kokon di pasahat debata 10 tuau di boto nasida do nasomarama benasida jala di boto nasida do lungunna manang didok na asing diboto do satta bitubana jala diboto mengukur hadirionna ise amang do hotamoinang kunci kesuksesan dari setiap orang adalah ketika dia kenal dirinya siapa yang sebenarnya moloso ditadda jolma do dirina ise dang na memungkinkan iboy maju tu partikian naneng roh jika orang tua berhasil menemukan anak-anaknya kepada dirinya yang sebenarnya siapa dia, lalu dia mengenal akan kemampuan dirinya sendiri, itu adalah kunci keberhasilan dari setiap orang tua mendidik akka yanakonna. Halani lam maripolama ngulum tujolo jala lam maripolama nang hamu akka yanakonna disikap tindakan di asini roha di holong ni roha di pakokopio muna tu dainang nahina holongan muna dihamuak kapoparanna nahina holongan tungbo hape burjumuna tu natoras munaon dang tarbalos samuna denggan nabinahenna tu. Ada ungkapan orang pintar seperti ini ketika saya belum menikah di otak saya terlalu banyak rumusan yang timbul dan berencana untuk diri saya ketika saya menikah kelak saya akan mendidik anak-anak saya dengan sangat luar biasa melalui rumus-rumus yang ada di dalam pikiran saya itu. Ternyata
Setelah saya menikah, rumus yang boleh saya pakai sebagai ibu yang baik terhadap anak-anak saya hanya satu, yaitu adalah mengasihinya dengan sungguh-sungguh walaupun mereka sering menyakiti diri saya. Dia dorak somuli imana godang dona tubuh di pikiranna songonom mabainokku asa denggan paparakon asa denggan genlekon tu partikian nanengro hapedung marhasogota ni mana di do ibana kolas sada do rumus ahamai haholongi genlengmi nak pesipata hacit roham dibain nasida marhite pangalaho ni nasida holanido situhu naboy pangasakonon ni sahalak ina laho pagodang godakon dohot pasari-sari akka yanakonna. Napaduahon adong madok kasih seorang ibu sama seperti teh celuk. Tudosan na sangat sederhana. Teh celuk itu dicelupkan kepada air yang panas. Lalu dia rela menahan kepanasan itu supaya air itu berwarna, lalu disuguhkan kepada orang banyak. Auhon mainang tudosani mohop ningolui dungo honak kining jam sada dungo ho jam 2 makar modom dungi ikut taunom muudan jaladang di botoho sabban masuk angin doholan akan asing laho maniga-niga ho 3 asa saut sude geleng mos sipan asa saut geleng mos sude mampu bersaing berkompetisi di persaingan niaka ulau di tonga-tonga di portidion asa arga akayana konmong di simalolong ni nadeba jala arga jala dang pis simalolong ni halak magida ho songon ina na mabalu natibu ditadikon damang nahinan torop halakot ditadikon 10 bohama bahenon ni sada ina dinalaho memperjuangkan si 10 halakon adong na dokter adong na polisi adong akka na berprofesi na asing amang doho tamu inang hamu peparanna dirajumi hamu doi hatuaon na siat debata di pasahat debata itu inong munau dirajumi rohamu doi adalah proses pendidikan dan pendampingan Tuhan yang sangat luar biasa kepada orang-orang yang percaya. Mahap gabe mahap inong taon di padonganion di debatana sangat luar biasa. Amang doho tamu yang mengikut Tuhan bukan berarti berpangku tangan saja, tapi mengikut Tuhan adalah kita mau menerima keajaiban yang sangat luar biasa. Dipakai untuk itu sekalipun kita harus menderita menangis. Tapi kenikmatan yang boleh diberikan atas balas dari semua itu kita tidak bisa uraikan dan kita tidak bisa ukur di tonga-tonga di perdalanan ni mulutna. Selamat ulang tahun Madi Hoinong. Kupikir-pikirin nak kining ropat dita madok luar biasa. Sehat ni inangon di usia na 20 tahun nasi songoni. Takas dope si pareonna takas dope si makudapna takas dope si malolongna jala takas dope pikiranna alayang go hangadutan ni nungamia bediho dihoy nang dilaw debatama diho gajang niumur alay 3 tahun nai maho jekas hobar tu ke ada menuai iman yan naikon berengon ya kaya anak komunon uju di ngolukom manian tu pama bahek kamu na denggan ay marisuang do yamang do hotamu inang molonung ngasalpu na dua-dua molonung nga marumur 55 tahun na dua-dua kaduan isi do siya kamu paparan na narade mamarrohaibana molonung nga sulangan mangan sulangan minum na sida amang doho tamu inang molo tapatupa ulang tahun nasi songonon namarpada dohita tu debata akka peparanna ikon siap hela nang parumain anak dohot buru. Saya tidak mau ini hanya pekerjaan seremonial saja. Ay budang namar ulang tahun.
ulang tahun dozol matiak tahun. Alayah hado situ huni ulang tahuni nabui tagolom jala tahati dakot di tonga-tonga di perdalanan ni ngolutta. Kita bersyukur atas usia yang diberikan Tuhan 80 tahun kepada ibu yang kita cintai, tapi kita harus berjanji kepada dia Tuhan akan berikan umur yang panjang lagi bagi dia, tapi kita harus siap memberikan yang terbaik kepada ibu kita. Jalan gudang pengalaman amang dohot tamu inang torok do gabe bada, torok do gabe persoalan. Jalai kau dewasa do kamu menyikapi ih. Ada kadi ngok na tua-tua biahan ani dokna. Ulu do singa dua luna. Esok hari lo no mangan awinna. Banyak seperti itu. Horas sepung nih wan, horas mah. Hei si doho padita. Oh ido. Dek tolu minit naik. Hei si doho padita nga 5 hari suku kosan nak kiring. Padita nga sainingon. Ay madapat dita namin. So utad da perjabuan inna. Pas sering kita do perjabuan forum do. Tako to mang naisyon. Jala da kay leo no mangan. Wala naisiksa do jabuan inna. Ya gimana? Orang udah pikirannya juga sudah mengecil. Semuanya sarafnya juga tidak berfungsi lagi dengan baik. Kita harus siap dalam kondisi seperti itu. Alani amang doh taminang dang tagamot tabe di usia ni na tua tahun 20 tahun gabe tiurus sudah terpakai secara baik dan sempurna, tidak lagi. Semuanya akan menyusut, semuanya akan menurun. Dan kita dibimbing Tuhan lebih mendewasa untuk menyikapi keberadaan pertambahan usia yang seperti ini. Lani pos dorohanami amang doh taminang rade hita dinalaho pasauton holong nirong hatta disakap dohot lomo nirohani dewata na parpudi inang lapatan ni ulang tahun tudos dohita say songon na madalani dolo mardala kita sanon dopak gijak tabayak ko majo kita mardala noaeng siap balige siap pinggir dalanon madalani dolo tolong sahat rodi tu nasahat kita di menara na di gijangan. Koma nama boto inang di dia manoaing inganami di dia manoaing posisi mulu mardala ko siya toru hira nang sangat nama hotu gijang di usia 80 tahun ngasil ngipbe ngasangat tu gijang otik nai nama sahat tu gijang di na mardala ningho inang loja pakilalaanmu dungi manaili mahotu gijang manaili mahotu toru ngasadia gajang perdalanan ngasadia tipu perdalanan dan di dalam mi bohama ho mangida perdalanan natung macai rahisi jala aha masido honommu tu debata aha sido honommu tu dirim aha sido honommu tu kapoparammu dison dungi bereng matu gijang sadia gajang nai sadia tipu nai ma nalaho si dalanammu asa ikon sahat tu gijang jala sikop nang pasu-pasu ni debata jaloonmu di ngolong. Jadi molo na marulang tahun na mangulod do hita satokin. Mangida perdalanan naung tabulus jala manatap perdalanan na naing si bulusot tadope dopak gijang. Ale porsia doau molo pakatidak konommu taringot tungulumi kesaksian yang sangat luar biasa atas pendampingan Tuhan kepada inang. Sadia tibunayo tu gijang asasahat to pucuni dulu tolongi. Saya yakin bersama dengan Tuhan, bersama dengan dukungan yang kapoparammu dison, Tuhan akan mampu dan Tuhan akan memenangkan inang di hatua ummi. Catat mainang hatani tu hataida pasal men sia pulusada ayat saplonom sai pamahapok kudo ibana sarimatua jala patarida honokku tu ibana hatuaoku. Selamat ulang tahun ke-80 ma di inang. Lamar sinodang ma. Lam sinur jala lamar gogoho di paraduan ni ngolu. Na pinasahat ni batatu ho sahat rodi ujung ni ngolum di kasianganon. Amin. Jadi sao ting panindaw yongku suka duka nahudalani selama 80 tahun. Aku lahir tanggal 1 bulan 4 tahun 1942.
Jala margoar mau di banda tua-tuai sondang sinur boru tajulu. Jala sonari nunga takba pangkat tu opu para dua boru. Janda au kira-kira kurang 22 tahun. Mas saya hasil do perjalanan di Maluku suka duka mas saya kurang mengurus. Lah apa kurang akka yang kokos sulit. Lah pasti kolau akka yang kokos sulit. Alai mau lihat dulu itu bang. Menurut tu sulit kadang nahon di boto do masuk dong be amangna. Jadi amang mas saya gomos dua umat tanya tutuhani alana ulauku audang may lau pagwahod di jolong na saluna para pasar pagi dua asa boy mangan akka danakon gelekon do masikola kaluar do di do serjabu jam sada borngin manang na jam 2 borngin jadi molo tung rope dan ikon butal dari amang raja na pada asa puya untuk tong mangulahon ulau ko sigan pare basa si tuturo Tuhan masay burjuro Tuhan Yesus doao sehat doao di nomor pasar pagi dak kya masahin mole ada Tuhan ni puro jadi di basa-basa Tuhan tamadi ami dana 10 walu mabawa 2 guru jadi anak doh karumain doh boru hela 10 itu halak ma jadi pahompu 24 halak ma pumu masude 40 sadahalak alai doh roa saitongko adong pikiran manang na kurang nak pedilihat Tuhan ini berhati pasol ba mangido ako mos tu kita na punon talumobi amang pangulan muri at kita isuge kita na punon tami ako kamu ala dua naik nasa pagkasarotan nung matong berumur jadi wala Tuhan ini lo pasahan dan mergo gua orang tua sobat rotot tua baik do behoroa nung matong berumur situ tu anak kuna 2 jadi asli marohamu tak yang kau kamu ma asang giat tihu ros rokat ni tokina jadi nang dok tuhamu asa mergo gua asa hipasau pai putihu opar kosaru jadi dok Tuhan itu umur panjang adalah di tangan kanannya, di tangan kirinya kekayaan. Jala tak surat don di Amsal 3 ayat 10. Mau lihat mah itu hatta tak songoni mana boy upasahat tuhita na dia dulun. Mau lihat Horas